Saadv-Laengz nyei mienh oc naaiv. Ninh mbuo haih zoux oc. Ih zanc daaih naaiv nyei weiv domh weiv, domh weiv domh dorc naaiv. Ih zanc mv deix i dauh ninh mbuo yiem Nyeic Guoqv funx weiv naaiv nyei Wuonh Cong nyei sieqv, Kaeqv Luangh mbuo nyei sieqv, ninh mbuo funx weiv yiem naaiv nzuonx naaiv. Yie nduov caux yie yiem daic yie ganh biauv daaih wuov nduov yaac, caux yie yiem gorngv zoux duqv biauv. O, baengh orn oc mienh muoz-doic aac. Ih hnoi naaiv yie yiem naaiv nyungc wuov bongc naaiv m'lorn oc, yiem naaiv คลองลาน oc, yiem กำแพงเพชร oc, daaih naaiv nyei goux mbuo nyei biauv oc, mbuo nyei biauv dongh naaiv oc. Naaiv nyungc wuov nyei kaeqv goux nyei sieqv mbuo, ninh mbuo huaav Nyeic Guoqv nzuonx daaih liuz, ninh mbuo nzuonx daaih daix dungz junh bun ninh maa mbuo nyanc oc. Liuz ninh mbuo kaeqv goux wuov heuc yie mbuo daaih caux ninh mbuo naaic. O, zanc naaiv Wuonh Cong mbuo nyei biauv, Kaeqv Luangh mbuo. O, mangc deix zoux Saadv-Laengz nyei mienh oc naaiv. Ninh mbuo haih zoux oc. Ih zanc naaiv yie mbuo yiem Janx-Taiv deic oc, yiem จังหวัดกำแพงเพชร naaiv คลองลาน deic. Naaiv bongc norm lorn laangz naaiv wuov Wuonh Cong mbuo nyei biauv wuov. Ninh mbuo nyei sieqv yiem Nyeic Guoqv tengx Cong mbuo nzuonx daaih nor, ninh mbuo ih hnoi naaiv ninh mbuo daix dungz junh, ziux deix dien naaiv Saadv-Laengz nyei mienh daaih bun mbuo mangc. Naaiv ninh mbuo, oi, mbuo mangc deix naaiv gorngv maah. O, mangc gaax nzueic haic fai? O, deix Saadv-Laengz mienh nzueic oc. Yaac haih zoux, jangc dorn yaac maaih, sieqv dorn yaac maaih, Saadv-Laengz nzueic daic. Saadv-Laengz gengh gau. Naaiv ziux deix dien daaih bun mbuo mienh muoz-doic dongh mbuo mangc oc. Naaiv se yiem Janx-Taiv deic, yiem naaiv bongc norm lorn laangz naaiv. Ih hnoi naaiv ziepc zanc hnyangx nyeic hlaax 30 naaiv, yie mbuo yiem Wuonh Cong nyei biauv naaiv, yie dorc Kaeqv Luangh mbuo wuov. Liuz naaiv ninh mbuo maaih gu'nguaaz-fun yiem naaiv Nyeic Guoqv nzuonx daaih nor, yie mbuo se daaih naaiv mangc ninh mbuo gu'nguaaz-fun mbuo naaiv. Naaiv se yiem Janx-Taiv deic oc. Yiem Janx-Taiv deic จังหวัดกำแพงเพชร yiem naaiv คลองลาน deic naaiv. Liuz hnangv nor nor mbuo yaac muoz-doic leih daaih lauh hiuv duqv ninh mbuo se daaih maiv hiuv baac mbuo daaih dien bun meih mbuo, meih naaiv gapv paaiv baac, gapv paaiv baac. Mbuo se naaiv mbuo nyei muoz-doic domh dorc domh weiv dongh naaiv, naaiv Wuonh Cong zinh ndaangc nor yiem Janx-Lauv deic-bung nyei loz laangz wuov. Nor ih zanc naaiv ninh mbuo leih doic naaiv deix mbuo daaih mbuo mangc gaax ninh mbuo, ninh mbuo yaac mv nzengc. Ih dangh huin daaih mv bung. Huin daaih mv bung aqv. ไม่ หันมาทางนี้ huin daaih mv bung. Se heuc jienv mbuo daaih caux ninh mbuo nyanc dungz junh, naaiv mbuo yaac fih camv ninh mbuo gorngv maaih gong-daqv, jiex gong jiex fim gong-daqv, se mv mangc faix mbuo daaih jienv mingh heuc jienv mbuo daaih caux ninh mbuo nyanc, mbuo yaac mv maaih hnyouv bun ninh mbuo, se daaih bun ninh jienv gorngv mienh nyungc. Mv baac ninh mbuo se daaih gorngv i bung daaih dorc doic, mbuo fun doic se dauh dauh gorngv fun jienv baengh orn se zingh haaix longx haaix waac nor mengh lorqc. Nor se ziux deix dien bun mienh camv mangc buatc se zuqc jienv ninh mbuo oc. Nor ih zanc daaih naaiv Wuonh Hingh zinh ndaangc yiem Janx-Lauv deic-bung yiem Feix Sortv laangz wuov, Saeng Linh nyei dorn Nyatv Linh wuov oc. Ih zanc naaiv ninh domh mienh mbuo yaac Wuonh Hingh, ih zanc daaih naaiv wuov naaic daqv, benx naaiv Wuonh Hingh domh mienh. Liuz ih zanc dauh naaiv nyei Baam Luangh, naaiv Loz Luangh mbuo muoz-doic wuov, Kaeqv Luangh mbuo muoz-doic wuov. Ih zanc dauh naaiv wuov nyei Manv Weiv, Kaeqv Luangh nyei weiv, ndau wuov Wuonh Cong mbuo nyei weiv wuov. Ih zanc dauh naaiv Luc Luangh oc. Luc Luangh, Loz Luangh wuov, muoz-doic naaiv Kaeqv Luangh naaiv ih zanc muoz-doic. Ih zanc dauh naaiv nyei weiv domh weiv, domh weiv domh dorc naaiv. Ih zanc mv deix i dauh ninh mbuo yiem Nyeic Guoqv funx weiv naaiv nyei Wuonh Cong nyei sieqv, Kaeqv Luangh mbuo nyei sieqv, ninh mbuo funx weiv yiem naaiv nzuonx naaiv, ceng cong yiem naaiv nzuonx daaih. Yie mbuo yaac se daaih gorngv nongx hnyouv gorngv ninh mbuo muoz-doic nzuonx taux. Laengz zingh gauh loz-hnoi mbuo mangc jienv ga'naaiv, bun zoih ga'naaiv yie mbuo. Laengz zingh aqv. Zinh ndaangc nor mbuo laaic duqv nzien duqv buatc doic, ih zanc se duqv buatc doic, duqv buatc doic, ih zanc se duqv buatc mbuo yietc zungv muoz-doic haic longx hnyouv camv aqv. Dorngh longx luangh mbuo, naaiv se yiem Janx-Taiv deic yiem naaiv wuov dongh norm lorv laangz naaiv, yiem Wuonh Cong mbuo biauv naaiv. Muoz-doic nyei ceng wuov, ceng mbuo ceng wuov mbuo nzuonx daaih naaiv daaih mbuo se hnamv haic mbuo. Mbuo se daaih taux naaiv Janx-Taiv deic daaih mbuo se daaih naaiv lauh haic buangh buangh naaiv jangx dangh mbuo naaiv. Wuov mbuo Naaiv yie mbuo yiem ceng wuov oc, naaiv yiem nyeic guoqv daaih. Ih zanc dauh naaiv yie mbuo nyei njiec, faam njiec, daaih gaax mbuo sipv mienv laengz zingh aqv. Laengz zingh camv mbuo muoz-doic, fun doic. Laengz zingh oc. Ceng mbuo yiem yietc guoqv nzuonx daaih, jienv nyaanh yie mbuo, laengz zingh oc. Gorngv ginv mbuo, mv baac bun longc zoih longx ginv mbuo. Ih hnoi bun yie mbuo ziex laanh nyei. Mangc gaax, ninh mbuo yiem naaiv hnaangx yaauc nyanc gauh. Laengz zingh mangc gaax, auv mbuo daaih, ninh mbuo ga'sie ceng mbuo nzuonx daaih bun jienv nyaanh gu'nguaaz-fun, laengz zingh camv haic oc. Laengz zingh meih mbuo domh mienh yaac lorz zinh lorz nyaanh, yaac mbuo siec laangh yaac lorz zinh lorz nyaanh, Siec laanh mbuo yiem guoqv go nyei daaih, daaih bun dorc bun weiv mbuo nyei. dongh mienh. Jiex mv baac mingh hingv se zanc jiem yietc duqv zornc yaac ziouc bun mbuo dorn jueiv dauh dauh bun baqv ziangh horngh taux ninh mbuo domh mienh diex maac. Hnoi junh nzengc, deix mbuo nyanc, nyanc nzengc nzengc aqv. Ninh mbuo dorn jueiv gorngv waac yaac Weic mbuo dorc mbuo yaac mbuo dongh naaiv daaih caux jienv mbuo nyanc naaic. Yaac mbuo yaac ziangh zuqc gorngv meih jaa yaac meih jaa hngongx haiv gorngv nyungc nor, yie tov wuov nyei hluc nziex gorngv deix dien nzung buang waac mbuo caux mbuo aeqv linh oc. Yiem naaiv mingh yie tov zuiz mbuo yiem dieh zaangc mienh yietc zungv gorngv domh nzoih tengx jienv waac daaih. Lorz mbuo maiv nyanc nyanc jienv mingh oc. Ninh mbuo yaac gox aqv, zorqv duqv nyanc, zorqv duqv hopv, muoz-doic yiem fatv aqv daaih, maaih zoux zoux tengx mangc deix, maaih zei maaih namx deix goux deix maa mbuo. Benx hnyouv benx hnyouv yie mbuo yaac, hneiv sic yie mbuo yaac gengh daaih mv taux mangc. Laengz zingh. Doic mbuo nzuonx naaiv jiex zingh haiv loh. Laengz zingh gauh. Laengz zingh camv. Yiem go gorngv maaih laengz zingh mbuo. Laengz zingh. Laengz zingh. Yie mbuo aengx nzuonx mv jiex. Se mangc gaax, se mangc gaax, maaih camv hnangv waac jienv zuqc buonv mangc waac. Mingh aengx njiec hnangv nyei. Njiec nyei. Mbuo mingh saauv gaux liuz mbuo aengx.